Ака ӗҫӗсене вӗҫлесе пынӑ май ҫӗр ӗҫченӗ выльӑх апачӗ хатӗрлессипе тимлет. Ҫанталӑк уяр кунсемпе питех савӑнтармасть, ҫавӑнпа хуҫалӑхсенче хаклӑ вӑхӑтӑн кашни саманчӗпе тухӑҫлӑ усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Тунтикун тӗлне районсенче 3000 гектара яхӑн нумай ҫул ӳсекен курӑка ҫулнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ӗҫе хальлӗхе Улатӑр, Куславкка, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Етӗрне районӗсенче пуҫӑнман. Ҫичӗ районта 4000 тонна яхӑн сенаж хывнӑ. Сӑмах май, пӗлтӗрхи ҫак кунри кӑтарту 150 тоннӑпа ҫеҫ танлашнӑ. Ку енпе Шупашкар районӗ тухӑҫлӑ ӗҫлет. Ешӗл апата 2000 тонна ытла хатӗрленӗ. Вӑрнар, Комсомольски, Елчӗк районӗсенче 300 тонна яхӑн утӑ типӗтме ӗлкӗрнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрленӗ вӑхӑтрах ҫӗр ӗҫченӗ акнӑ-лартнӑ уйсене тирпейлет, тӗш-тырӑпа тымар-ҫимӗҫе апатлантарать. Ҫанталӑка пула кӑҫал ҫурхи ӗҫсене каярах пуҫӑннине пӑхмасӑр ҫӗрулми йӑранӗсене кӑпкалатасси кал-кал пырать. Ку ӗҫе 3000 яхӑн гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 1000 гектар ытларах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.